Hnub no na ua plig rau ib tug dab laug na, ua plig nyab tshiab na. Muaj nws cov xab kas txoj ces lawv tseem muab ua ntoj tsuab thaiv lub rooj vag tib si ces lawv qhib npau plaws puag saud ces peb nram no ces nej lub tsev khoom hau xwb, tseem zoo zoo tseem cov hau. Luaj peb ntis nab nkaj txog. Nyab Laj es ces peb mus nrog Nyab Laj es Muaj lub phaj los thaij tau siav tiag yog cas ne. Peb txiv neej mas ua tias peb los ua neeg nyob ntiaj teb peb khuv nqis, khuv nqis tau plaub tau ntug no. Yus tub ki twb mas pab tas tsis tau zoo los yus tseem yuav tus niam yau yus tseem xeem mus tab tus Yus tub ntxeev lawm, yus xa pw kaj ntug tsis xa khawb lawm los yus tseem sawv ntxov mus, sawv ntxov mus rauv taws, me nyuam tso quav tseem mus ntxuav quav thiab. Me paj ntxoog. Muab mas tuaj pab rau kom tsis ntxeev li lawm ntag na. Los nyob kom sib sib hlub kom ib yam li peb. Thaij duav tau nyiaj los hais tsis thaij xwb no mas. Tau nyiaj.